ʻEiki ko Sihova. Kamata ʻaki ʻetau ngāue fakafetaʻi, fakahekeheka ʻo e pongipongi ni. Ko e 356 ko e mita lōloa. 356 mita lōloa. Nofo, pea ke manatu, ko e nofo tutuku, ko e moʻui ni ʻe ʻalu, kuo ʻosi tukupau, ʻomai mei lalo. 356 mita lōloa, hiva, lotu ki hotau ʻOtua. ʻIo. Nofo, pea ke manatu, ko e nofo tutuku. ʻIo. Ko e moʻui ni ʻe ʻalu, kuo ʻosi tukupau. Lava pē. Ko e ngaahi lēsoni. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni: Lolotonga ko e kau angahala kitautolu ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. ʻOku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa he mate. ʻOku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, kuo ngalo honau fakamanatu. ʻOku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai kotoa pē. ʻIkai te ke mafao atu ho nima ki he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi heʻene fakaʻauha. ʻOku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, ʻoku hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika he kupenga. Pea hangē ko e maʻu ʻo e manupuna he tauhele, pehē tauheleʻi e fānau ʻa e tangata he ʻaho ʻo e kovi, ʻo ka hoko fakafokifā ia kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu, kuo ʻave ʻiate au ʻo hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi. Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupenu. Te ne tuʻusi ke motu au he fakaʻauʻausino mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō kuo ne fakaʻosi au. Ko e kau muli kimautolu ʻi ho ʻao, ʻa ʻo nofo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau mo e ʻata homau ngaahi ʻaho he māmani, ʻoku ʻikai ha nofo maʻu. Ko ia, kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ʻaki ho mālohi kotoa pē. ʻOku ʻikai ha ngāue, filioʻi, ha ʻilo, ha poto, he faʻitoka ʻoku tau ʻalu ki ai. ʻOku ou tatali pē ki hoku lilingi, ofi, ʻa hoku tukuange. ʻAlu pē koe ho hala, ʻoua ke hoko e ngataʻanga. He te ke mālōlō pea te ke tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki māmani. Kuo pau, he ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻe noʻo ki hoku ngutu, he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, naʻe vela ʻa e ʻapi. Pea u toki lea ʻaki hoku ʻelelo, ʻE Sihova, ke fakaʻilo kiate au hoku ngaahi ngataʻanga, mo hono fuofua hoku ngaahi ʻaho. Pe ko e hā ia koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e 50 pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa ʻauhia ʻi he tā ho nima. ʻO ka ke ka tautea e tangata ʻaki e takitala ʻi heʻene hia, ʻoku ke pule ke mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni ko e vaʻinga e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fanongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻaunofo. ʻO hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē, tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi, he teʻeki ai te u ʻalu heni, pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe mo e ʻaneafi, ʻi hono kili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. ʻOku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi, he ʻoku tuʻusi vave ia pea mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻilo ʻa e mālohi ʻo ho houhau? ʻO hangē ho fakamanavahēʻia ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē ʻa hoʻo akonakiʻi ʻa kimautolu ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou koeʻuhi ko hoʻo kau tamaioʻeiki. Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo angaʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia ʻo nēkeneka homau ʻaho fulipē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu, fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue, pea mo ho nāunau ki heʻemau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaauʻi. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. He kuo pau pē ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamoʻui ʻe fakaʻauha ko e mate. Kuo tuku ʻe ia e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, ʻoku fakamāʻulalo ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻilongofua pē tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia, naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tāpatā pē ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ʻi he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toetuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻo ka papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahā ʻi hoʻomou fiefia, ʻa ia ʻoku mou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau, ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u taau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. Ko e ngaahi kākā ia kimoutolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahala ʻi he ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hangē ke māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala. He ʻoku teʻeki maʻu ʻe ha niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua, ʻoku ou lea ʻaki ia ki hoʻomou fakamā. Kae pehē nai ʻa e tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? ʻI he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku tūtui pea ʻoku ʻikai fakaake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtui, ʻoku ʻikai tūtui ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tenga, ko e uite nai, pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku ʻikai foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e kakano ko e taha ko e tangata, ko e kakano ʻe taha ko e fanga manu, ko e taha kehe ʻa e ngaahi ika, mo e taha kehe ʻa e fanga manupuna. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama, ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea fakamaama ʻoku taha kehe ia. ʻOku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku ʻikai faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha. ʻOku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia. ʻOku fokotuʻu ia mo e nāunau, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai. ʻOku fokotuʻu ia ʻi he mālohi, ʻoku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano. ʻOku fokotuʻu ia ʻi he sino fakalaumālie, ʻoku ʻi ai e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano. Pea toki hoko ai ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia. Ko hono ua ʻo e tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekeleʻia, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekeleʻia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekele, te tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi he fokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea. Koeʻuhi, ʻe pā mai ia, pea fokotuʻu hake ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi: Kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Ko e piokalafi ʻo Fatafehi ʻo Ngalupe, Sinipa Huʻakauhi ʻo Pangai Haʻapai. Naʻe fanauʻi ʻa e kaungānganu ʻi he ʻaho 11 ʻo Sune 1926. Naʻa ne pekia ʻi he ʻaho 24 ʻo Siulai 2024. Māhina ʻe taha mo e ʻaho ʻe 13. Naʻe tupu ʻa Fatafehi ʻo Ngalupe, Sinipa Huʻakau ʻi he ongo mātuʻa ko Siosaia Kalaʻuta Huʻakau mo ʻAmelia Taufa ʻo Pangai Ngāvea Haʻapai. Ko Fatafehi ʻo Ngalupe, Sinipa Huʻakau ko e fika fā ia ʻi he fānau ʻe toko 17. Fika ʻuluaki, Sione Tupou Huʻakau, kuo ne pekia, Viliami Soaese Huʻakau kuo ne pekia, Manuopea ʻIvaha Huʻakau Manu kuo ne pekia, Fatafehi ʻo Ngalupe Sinipa V, pekia ʻo e ʻaho ni. Fika nima, Melehifo Kivai Senituli. Fika ono, Siesia Kiholeva Hola, kuo ne pekia. Fika fitu, Viliami Manuopalataisi Huʻakau, kuo ne pekia. Fika valu, Seinileva Fehoko. Fika hiva, Sitali Aurora Huʻakau. Fika 10, Tevita Kaifoto Huʻakau, kuo ne pekia. Fika 11, Tupoumatahiva Huʻakau Mafileʻo. 12, Fakasisi Kaifahipele, kuo ne pekia. Fika 13, Seini Silivia. 14, Tonga Faleola, kuo ne pekia. Fika 15, Tuʻifualangi Huʻakau. 16, Tupoutua Huʻakau Lavulavu. Siʻisiʻi taha, fika 17, Ului Falefisi Huʻakau, kuo ne pekia. Naʻe tutupu hake pē ʻa Fatafehi ʻo Ngalupe Sinipa V ʻi he loto fale ʻo e fāmili naʻe maʻumaʻuluta mo feongoongoi. Naʻa ne kamata ako pē ʻi he ako siʻi ʻa e Katolika ʻi he Sangato Sosefo ʻo ʻAvila, pea ne hiki mei ai ki Tongatapu ki he ako ʻa e ʻAhofitu ʻoku ui ko Piula. Naʻa ne maʻu hoa kia Siaosi Teʻepaʻaua V ʻo Nāvea Pangai Haʻapai ʻi he taʻu 1945. Pea naʻa na fanauʻi ai ʻa e fānau ʻe toko 13, fika ʻuluaki Solomone Tuʻilape kuo ne pekia, fika ua Lupeti V kuo ne pekia, fika tolu Pailata V Nai, fika fā Hina V Halai, fika nima Makanesi V Mahi, fika ono Melenita V kuo ne pekia, fika fitu Kuini Futi Pita V kuo ne pekia, fika valu ko ʻEse V Mahi, fika hiva ʻAlameine Helotu V, fika 10 Mele Halaevalu V Fotofili, fika 11 Hosongavasa V Spillman, fika 12 Sandy Lewis V Penitani, fika 13 Hina Vakaʻuta. Fanga makapuna. Ko e pekia ko eni ʻa Fatafehi ʻo Ngalupe Siunipa V, ʻoku ʻi ai hono fanga makapuna ʻuluaki ʻe toko 63, makapuna ua ʻe 109, makapuna tolu ʻe ono, fanga makapuna fakakātoa ʻe 178. Kaunanga tauhi kakai lelei. Ko Siunipa. Ko e fefine naʻe loto hangamālie, fotufotungofua mo matakāinga. Ko e kaunanga leʻo melie mo leʻo ʻafea. Naʻe ʻikai ke faifai ange kuo te fanongo kuo leʻo lahi ʻa Siunipa ʻi ha taimi. Naʻe lava ʻo tala eni ʻi he papa ʻo homau matafale, ʻi he meʻa ange ʻa houʻeiki, pea toutuʻua ʻe he fāmili maheni ʻo aʻu ki he sola mo e ʻauhē. Naʻa ne fiefia pē ke talitali lelei ha taha naʻa ne ʻafea homau kiʻi ʻaho masiva. Naʻe mahino ʻa e māfana, longomoʻui mo maʻuiʻui ʻa hono ngaahi vā, pea mo e tokotaha kotoa pē. Naʻa ne ʻofeina mo tokangaekina ʻa hono fanga tuongaʻane mo hono fanga tokoua, pea mo honau ngaahi fāmili. Naʻe ʻilonga pē ia ʻi heʻenau fetauhiʻaki, mo ʻenau fetokoniʻaki, pea mo e maʻumaʻuluta ʻenau nofo. Naʻa ne tuʻu tafaʻaki mo poupou lelei ki hono husepāniti ʻi hono tauhi ʻa e Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Pangai Nāvea. Naʻe pehē ai pē ʻene poupou ki he ngaahi fatongia ʻa e fāmili hono husepāniti. Fakafitefitaʻa hono tufakanga fakafaʻē. ʻOku tala ʻe heʻene fakafitefitaʻa ʻi hono tufakanga fakafaʻē ʻi he lahi ʻa e ʻaonga ʻa ʻene touʻanga. Naʻe matangi ʻene ngāue mei leke, pea ongo mālie hono leʻo ʻi he kali fanafana. Naʻe ʻikai ke fakangatangata pē ʻa hono fatongia ki he fua hono manava, ka naʻe ope atu hono fatongia fakafaʻē ki he ʻaunofo ange ki homau kiʻi ʻapi masiva. Naʻa ne fakamahuʻingaʻi ʻa e lotu, pea ne akonekina ʻa e ngaahi ʻulungaanga naʻe taau mo e anga ʻo e nofo, ʻo maʻumaʻuluta mo feongoongoi ai ʻa e tokotaha kotoa pē naʻe nofo ʻi hono kiʻi ʻapi. Naʻe ʻikai ke ne toe lau ha taha ko e kehe, kae ui kotoa pē ko ʻene fānau. Naʻe pehē ʻa e ope atu hono fatongia fakafaʻē ki he fānau ʻa hono fanga tuongaʻane mo hono fanga tokoua. Naʻe fai tatau pē kiate kinautolu ʻi honau fakalekesi mo honau fafanga. ʻOku ʻikai haʻane teitei matangalo hifo hono leʻo. He ʻoku malave loto, pea malave maʻu. Moʻui ʻaki ʻa e tauhi ʻa e loto lelei ʻa e ʻEiki. ʻI he 1949 naʻa ne hoko leva ko e fefine akonaki. Naʻa ne hoko atu leva ko e fefine tokoni tauhi ʻi he 1959. Pea ne ʻalu hake ai ʻo hoko ko e tuʻunga tauhi ʻi he 1961. Naʻe ui leva ai hono hoʻatā ko e tuʻunga sekelitali vahefonua Haʻapai, mei he 1967 ki he 1970. Naʻe fononga mai ai pē ai ʻo ui kinaua ʻo hoko ko e faifekau vāhenga ʻi he vāhenga Pangai Haʻapai, mei he taʻu 1971 ki he 1975. Ko e 1976 naʻe ui leva kinaua ʻo hoko ko e faifekau falemahaki, ko e faifekau ʻaʻahi lautohi faka-Sāpate. Pea hili ʻena ngāue, naʻa ne hoko ai pē ko e tuʻu tafaʻaki ʻo poupou ki hono husepāniti ʻi he tauhi ʻo e siʻi kau fakapaea, ko e tēkina ange ki he fonua mo e siasi. ʻOku ne kei tauhi mai pē hono tuʻunga tauhi ʻo aʻu ki hono fakamavae kinaua mo hono husepāniti ʻi he taʻu 1999. Pea naʻa ne pikitai pē ki hono lakanga ko e fefine tauhi ʻo aʻu mai pē ki he taimi ne hiki fonua mai ai ki he fonua muli ni, ʻo ne unga ngāue ki he kiʻi siasi Pukekohe ʻi he taʻu 2005, ʻo ne hoko ko e tuʻunga tauhi ʻi he Siasi ʻo Tonga ʻo Pukekohe ʻo aʻu mai ki he ʻaho ʻo ʻene tatau mai. Moʻui ʻaki hono ngaahi fatongia. Naʻe hoko pē hono ngaahi fatongia ko e konga ʻo ʻene moʻui. Neongo ʻene masiva, ka naʻe tuiaki ʻe fakakakato hono ngaahi fatongia ʻi hono loto fale. Loto fale hono fāmili, ko e fāmili hono husepāniti. Fatongia ki he siasi, pea pehē foki ki he fonua. Taimi lahi, naʻe ʻikai ke maʻu ha kihi, ʻi ha foʻi fuatau, pe konga louʻakau ke feau ʻa e fatongia ʻoku ʻamanaki ke ne tongia. Ka naʻe tokonaki pē ʻe he ʻEiki ʻa e kakai, ʻo e laʻi louʻakau, ke fakakakato ʻaki hono ngaahi fatongia. Naʻe ʻikai ke teka ha fatongia taʻe te ne hako. Pea moʻoni ʻa e naʻinaʻi ʻa e mātuʻa ʻaneafi. Tauhi ho fatongia, pea ʻe tauhi koe ʻe ho fatongia. Hoko ʻene moʻui ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo muiaki. Naʻe tatau pē homau homau kiʻi loto fale, ko hono fāmili, fāmili hono husepāniti, loto fale ʻo e siasi, pea mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. ʻA e hoko ʻene tōʻonga moʻui, ko e sīpinga ke fai ʻa e ako, ko e tulitulifua ki ai ʻa e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē naʻe feohi mo ʻiloa ia. Ko e fakamāʻopoʻopo ki he faʻē fita ni, ka ko e kui, tokoua, mo e tuofefine. Ko e mataʻikoloa ni, ʻoku ʻikai ko ha toe fakaangeange hono mahuʻinga kiate kimautolu. He neongo ʻene taʻeʻiloa, ka naʻe lea ʻene ngāue ʻo tala hono fita mo e lahi hono ʻaonga. Ko e toluʻi ngoue mo ʻene lākai, pea hanganaki ke lau mai hono fā. Kae ala mai hono tokoua Pualamaite ʻo ʻave ia he kuo taukele ʻene tō fatongia ʻi he maama nunu mo e veteni. Kuo taimi ke ne mālōlō. ʻOku fai ʻa e fakafetaʻi ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he Tamai Hēvani ʻo fakafou mai e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei lahi ʻi he faʻē fita ni. Faʻē tōnunga, kui ʻofa, mo fai mateaki. Fatafehi Haualupe Sinipapi. ʻOku mau punou he houa ni, ko e fakahā ʻemau fakaʻapaʻapa mo ʻemau houngaʻia ʻi ho tōʻonga kotoa pē. Mālō he meʻa kotoa pē. Toka ʻi he nonga ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi. ʻE leva e fakahohaʻa tuʻa ʻofa. Mālō, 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 mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē talaʻofa ki Uafatakua, kau lave atu pē ha kiʻi konga siʻi ʻo e ongoongo, ko e konga lahi ē kuo mou meʻa ki ai. Kuo fai hono ʻuluaki muʻaki fakahoko atu. Ne aʻu mai ki hono lakanga he lotu. Kau fakakakato atu pē ʻene fononga, pea mei heʻene tuʻunga akonaki, pea mei he 1946, pea ʻi he 49, hangē ko ia kuo mou meʻa ki ai, naʻe hoko ki he tuʻunga akonaki. Pea ne fakalakalaka ai ʻi he 1959, naʻa ne hoko ai ki he tuʻunga tauhi ʻaho maʻa e kakai fefine, e tuʻunga ʻo e siasi. ʻE hangē ko ia kuo mou meʻa ki ai, ne hoko ai hono ui ʻa siʻono husepāniti, ʻa Siaosi Vi, ʻa e fononga he lotu ʻa e ʻEiki. Pea mei he 1960, naʻa ne tauhi ai pē he kaunanga ni ʻa hono lakanga tauhi. Pea fai ai e hikihiki, pea mo e siʻi fua fatongia ʻa siʻona husepāniti, kuo ne muʻa atu he folau. Kae tulimui e kaunanga ni hono lakanga naʻa ne piki ki ai, pea fakakoloa ia ʻe he Siasi, kae ʻai ai ʻa e lelei ʻo ne mamata ʻa e lelei ʻo e ʻEiki, pea ne tauhi tuʻu maʻu ʻi hono lakanga. Fai mai, fai mai ʻa ʻena fononga. Pea aʻu ki he taimi kuo ke tangataʻeiki ia mei he ngāue, mālōlō, ko e ʻuhinga ko e ngaahi faingataʻaʻia fakasino. ʻI he 1974, pea fononga mai ai, pea ui pea hoko ʻi he 1976, ki he tuʻunga ko e faifekau tauhi kakai pea mo e ʻaʻahi ʻi he Lautohi Faka-Sāpate. Pea fai mai ai ʻa ʻene fononga, aʻu ki he 1999, kuo fakamāvae ia pea mo hono husepāniti ʻofa. Ko e meʻa ʻoku hā mahino mai, neongo ʻa e hamataha e fononga mo e fānau, ka naʻa ne tuʻu maʻu pē ke pipiki hono lakanga. Ka ʻi ai ha holomui ʻe taha, naʻa ne feau pē hoko hono lakanga tauhi he lotu, ko ia pē hono moʻuiʻanga. Pea ne aʻu mai ʻene fononga hiki fonua mai he 2005 ki Nuʻusila. Pea ne meʻa mai mo ʻene fānau, neongo e mamaʻo ʻa e lotu, ka naʻa ne kumi pē ki he Siasi ke fakamahuʻingaʻi hono fatongia. Naʻe ʻoange maʻana ke ne ʻinasi ho fononga mo ia. Pea fai ai ʻene fononga ʻo aʻu mai ʻi hono ʻaho Pulelulu. Ko hono 24 ʻo Siulai, ʻi he taimi 4:53 hengihengi, kuo ne tatau, kuo ne lavaʻi ʻene ngāue. Ko e fakakātoa ia mei he taʻu 49 ki he 244, 2014. Ko e taʻu ia ʻe 65 kakato ʻene tauhi hono fatongia mate. Ia ʻi he ʻaho ni, kuo ne tatau mai, Sinipa, kuo falahi. Mālō hoʻo tā sīpinga ʻi ho siasi, mo e siʻi ngaahi faʻē ʻo puke ko. Kuo ke lavaʻi. Fakapuepue kuo ke ikuna. Taulele. Ke piki ki ho tui, tui tatau fononga mo. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e moʻoni homau loto mo e ʻānauʻau ʻi ho halanga ki hēvani. Ka mo e moʻoni taʻengata. Leveleva malanga kau tatau. Fakamolemole pē, toʻo atu ʻa e ongoongo ʻa e fāmili. ʻIkai ke lava ia ʻo feau. Kau fakatulou atu ke fakakakato e ngāue maʻa e tulutulu mafua hotau hau, tau afuhia ai he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ko e ko ia ʻoku ʻulumotuʻa. Moʻoni e lau e tangata ē. Nofo pē, hūfanga he fakatapu, he loto vao pea ke haʻu ki Nukuʻalofa ke ke ʻilo e kakai ʻeiki. Ko e motuʻa tuʻi eni ia ʻa e taʻahine ni. ʻA e fineʻeiki. ʻOku ou fakatulou atu ki Haʻa Matāpule. Kae ʻumaʻā e ongo tafaʻaki fakatouʻosi. Haʻu toe pē haʻaku kiʻi miniti ʻaku ʻe nima. Ko e fakakakato pē. Ka koeʻuhi ko e fio ʻetau nofo, ʻe ʻikai te u lava ʻo fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou fakatulou atu ki he kau taki lotu. Pea mo kimoutolu ʻoku mahino he pangai ʻo e ʻOtu Tonga, e mālō mo e lotu. ʻIa hangē ko e lea filihia hake ai ʻa e masiva mo e taʻefeʻunga. Kau lea au ki heʻeku foʻi veesi ʻoku ou fiemaʻu ke u fakafofonga ʻaki ʻa e ʻaho ni mo e fatongia kuo tuku mai. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai he malanga maʻa Fatafehi, ongo ʻAlupe, Mele Siunipa Huakauvi, ʻoku ou toʻo ia mei he tohi mahino. Ko e Palōveape, ʻa e 31 veesi 10. Ko e lea mahino hono ʻekeʻi he kuonga kotoa pē. Talu mei muʻa kilukilua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni pea ki he paʻanga ngalu ʻo taimi ʻoku kei ʻekeʻi pē. Ko hai ʻoku ne maʻu e fefine lelei? Ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fefine fita? Ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fefine alafia? Ko e ʻeke ko ia ʻoku ʻeke ʻi he ngaahi kuonga, ka tautautefito ʻi he pongipongi ni, taumamaʻo, ʻatā noa he kilukilua, taʻu 98. ʻOku ou fakamāʻopoʻopo mei he ongoongo. ʻE kiʻi tuliki pē. Ko e meʻa ʻoku hā mei heʻene ongoongo ko e foʻi lea ko e tuʻu tafaʻaki. Kau ki heʻene tuʻu ʻi he toʻo fatongia e tangataʻeiki, pea mo ʻene tuʻu he fonua. Pea mo e foʻi lea ʻe taha ko ʻene pīkitai ki hono lakanga. Tolu, ko e taimi naʻe tāloʻalo pea tatau atu. Ko e foʻi vahevahe ia ʻoku ou vaheʻi ki ai ʻa e ongoongo mālie lahi ko eni. Ko ʻene pehē heʻene tuʻu tafaʻaki, ko e taimi ko ē naʻe ui ai ʻena potungāue. Ka ko Siunipa ia ʻi heʻeku hanga pē ʻo 1949 ki he 59, kuo akonaki ia. Naʻa ku fikaʻi e anga hono taʻu. Ko e fineʻeiki hono taʻu ofi ki he 20. Tonu e fanongo. Toe 45. Kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku tuʻu ai e foʻi lea ko e tuʻu tafaʻaki. ʻIa Sēnesi vahe 1 veesi 27, tau ngaahi tangata, tau tatau, ʻīmisi, tau moeanga. ʻUluaki ia. Pea ʻoku pehē ia, naʻa ne ngaohi kinaua ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he tatau ʻa e ʻOtua, naʻa ne ngaohi kinaua ko e tangata mo e fefine. Tuʻu tafaʻaki pē fefine he taimi kotoa pē. Ua. Vahe 2. ʻOku pehē leva he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ʻaonga ke siʻi fakaʻofa pē ʻa ʻAtama. ʻOku talanoa leva ia ki hona fakahokohoko hona ngaohi. Pea ne pehē, ʻoku ʻikai ʻaonga ke tokotaha pē ʻa ʻAtama. Pea ne hanga leva ʻo ngaohi ʻa e fefine mei he vakavaka ʻo ʻAtama. Koeʻuhi naʻa tō e maika. ʻOku talanoa ia ki he ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata ʻi he efu e kelekele, teʻeki tō ha ʻuha, ka kuo ʻalu hake vaivao mei he fonua, pea ne hanga leva. Ne ngaohi mei ai e tangata, pea ne hō ki ai mei he efu, hō ki ai mānava, pea ui ko e laumālie moʻui, ʻuluaki ʻene ngaahi tangata. Ua, kuo ne toʻo leva ʻa e hui vakavaka, ngaohi mei ai e fefine, he ʻoku ʻikai ʻaonga ke tokotaha ia. Ha hoa tokoni mātuʻaki feʻunga. Ko e taumuʻa ia ʻa e fefine. Taimi. Ko e fakamatala, ē? Mau. Taʻahine tauhi kakai lelei. Mei he kali fanafana ki he ope. Naʻe tuʻu tafaʻaki ʻo pehē ʻa e tali ʻa e poto he Saame 19:14. Saame 19, veesi 14. Ko e fale mo e koloa mo e nāunau ʻoku tuku fakaholo ʻe he tangata. Ka ko e fefine alafia, foaki ia ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē, hā e fefine alafia? Ko e foaki ʻa e ʻOtua kakai pehē, tā ko e ʻuhinga ia, ko e kakai ʻoku hangē ko ʻĪsaia matalōloa. ʻOku tuʻu he ʻaho ni ʻo sio ki he paʻanga ngāue. Pehē ʻo fai. Kuo ʻosi taimi ke tau tuʻu. Ko e tuʻu tafaʻaki, talu he kamataʻanga ʻo hono fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e kakai pehē. Tau hiki tautolu ki he pīkitai ki hono lakalaka. Mālōlō e tangataʻeiki. 1999, taʻu 73 taʻahine. Taʻu 73. Mei ai ki he ʻaho ni, taʻu ʻe 25. Ka taku ka ia no fakaʻangaʻanga. ʻOku toki hanga leva ʻe he paaki ko eni ʻamoutolu he Uēsiliana, 1966, ʻa e paaki mei Fisi. He pehē ʻe he veesi, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia ʻe tui, ko e paaki motuʻa, ko moutolu, ko ia ʻe tui, tānaki kita. Foʻi lea ʻasi mai. ʻO suni mai. ʻOku tatau e foʻi lea. Ka ʻoku hanga ʻe he kau liliu Tohi Tapu ʻo liliu ke fōtungamālie, pea ʻuhinga, pea puke fanongo ʻa e tangata ʻoku tui. He ko e tui mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ko ʻena fetaulaki. Tai ē. Ko e tui te fakamāmani. Pita. Ko ʻene tatau. Ko ʻene taʻaloʻalo. Ko e taimi ko ē ʻoku lau ai ki heʻene taʻaloʻalo mai, hangē ka tau ʻasi mai ʻa e hū mai ʻa e ʻaposetolo. Haʻu ʻi Kalētia, sio ki Pitinia mo Misia, ʻe tala ʻoua, tala ʻoua, pea ʻalu haʻu Taloasi, haʻu poko ia, sio ki Siana. Tā! Mei Masitōnia, Kalisi. Paula ʻa Filipai. Pea te pehē leva ʻe Paula ʻi Filipai, ko hotau ʻAmi ʻoku ʻi he langi. Ko e taʻalo, ko e tatau ʻa Fatafehi Ongo ʻAlupe, Mele Sunupa Huʻakauvi. Toʻo atu. ʻAmusia kimoutolu he foʻi uike ʻe taha ko ē naʻa mou ʻi ai kau faifekau, naʻa mou ʻi ai. Mou toki hā mai pē ʻanepō, lahi fatongia. Toki sītuʻa atu Palesiteni, talēkita naʻe Palesiteni. Ka naʻe ʻikai moʻua ha meʻa, kae toka mai he loto. Ko e fineʻeiki ko eni naʻa ku kau he tali fekau. Ko e laka ʻo fai. Naʻa ku ʻikai ke fakalaka he matafale fineʻeiki. Ni meʻa nei. ʻIkai ke u lava tokatoka ha meʻa. Kolosi e matafale. Ko e fakala pē eni ʻoku ou ʻilo naʻe tuku mai. He naʻe fele tangata ke nau tuʻu mai. Kalasi lahi. Faifekau foki ko e fēnisi ko e palo. Ko e taha eni, moʻoni fakamāʻopoʻopo, heʻikai lava ʻo fekitengaʻi ʻa e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fefine lelei? He ko e fefine lelei ko e kalauni ia hono husepāniti. Ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fefine alafia? ʻA e fefine ʻoku sio ki he mamaʻo taka. Ka ko e fefine ʻoku foaki ki he ʻOtua. Ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e fefine fita? Sio ki ai leva. Tohi Fakahā, Sione. Taʻane. ʻA e taʻahine, taʻane, taupoʻou, ʻa e siasi, mo e ʻeikitaʻane, ʻa e kakai ʻoku tui. Ko hotau ikuʻanga. Ko e Fatafehi Ongo ʻAlupe Siunipa Huʻakauvi. Ko e fefine fita. Ko e fefine alafia. Ko e fefine lelei. Naʻe foaki ʻe Sihova, mo e toʻo ʻave ʻe Sihova. Taʻe. ʻI he huafa ʻo Sihova. Naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 6 Siulai 1926 ki he ʻaho 24 24 ʻo Siulai 2024. Taʻu ia ʻe 98, māhina ʻe 1, ʻaho ʻe 13. Pau ia meʻa fiala, ka mo tama ki. ʻIkai ke ha foʻi taimi taha. Fakafetaʻi ke taha ʻo Maui. Maui Vila. Hiva totonu. Meʻa mai taha ʻi he 10 totonu. Lava. ʻOfa atu, tau toki fakaʻosi malaʻe. Mālō. Mālō, mālō. 191 mita 68. 191 mita 68, tangataʻeiki ngāue, ʻoua ʻe fakahā ʻe, ka ke fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻAua naʻa mohe ʻo ngata e ngāue, 191 mita 68. Tangataʻeiki ngāue, ʻoua ʻe fakahā ʻe, ka ke fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻAua naʻa mohe ʻo ngata e ngāue. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē, mo hono fakaʻosi ki malaʻe, ʻo na hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻIa, mou ʻatā ki hoʻomou meʻa ʻi he taimi ʻe